Meghalaya a Nohkalikai ti waterfall hi thonthu lungset um tak ania, hihi waterfall bul a hin kho pakhat a um a, chuchu kho pakhat a chun nuhmei pakhat a um a, pasal anei a, apasal le chun nao pakhat anei a, apasal in athisan hnung a chun pasal dang anei nok a, chunu chu ahming Likai ania. Apasal thar le nok le chun anin nei a, apasal thar chu judon mi ania. Anaonu hi a enkol a, ahang enkhat pha hin apasal hin, kei a mi uksak reng reng non hi, ti ang hin anaonu lak a chun athik thu sukseh a. Nikhat chu Likai hi sintho a fe a, apasal hin anaonu hi alo that a, alo song ani, hme in alo song a. Likai chu sin fe sol ahung chun, anaonu ajuk jong chun, anaonu chu kholam a um atia, apasal chun an hnel ning ati, atia. Likai chun inkhom uksak talou in, bubel hmebel ajuk hong chun, sa alo song a, pasal in ajuk hong a, lhangkhat ajuk fak chun, hnik ati em em a, aphing tram talou lei khan. Chuchun thilbur an sena chun ahang kuva, an bom an sena chun ahang fak dingin ahang lak a, ahang en chun anaonu kutpar chu amu ta a. Ka naonu ngei khan ta hihi, ati a, anaonu taksa fak chu in lukdok tumin an lukdok thei tabok sino. Chuchu lungnat talou lei chun alhan a, hihi waterfall a hi an chom lhan e. Chutah a thok chun hihi waterfall hin ahming Nohkalikai an hung ti an ta, Likai hming an hung in put tir an ta. Thonthu lungset um tak ani.